cari saung buruan. Ada betul. Turun. Aduh. Alhamdulillahirobbilalamin. Hujan tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya. Di konten sore kali ini kita kehujanan teman-teman. Jadi barusan kita menuju ke arah sini tuh. Di perjalanan kena hujan gede banget ya. Nah kebetulan untuk hari ini kita ngonten ada Cici, anak yang paling bungsu, dan nah ada satu request kemarin dari subscriber katanya, Kang bawa anak yang paling gede pengen lihat. Nah ini anak yang paling besar nih. Nah ini jadi hari ini ikut konten. Jadi anak saya ini udah bisa ngameramen teman-teman ya, belajar lah. Tapi kalau mamanya tidak ada pasti yang ngameramen anak saya. Nah teman, untuk rencananya hari ini berhubung kita di saung aman nih walaupun bawa anak ya, aman, kita udah terlindung dari hujan ya, lumayan banget. Nah jadi untuk hari ini rencananya kita akan ngeliwat saja di sini dengan menu Sunda ya, ataupun ala kadarnya dengan lalapan, jengkol dan lain sebagainya. Nah tidak menunggu lama, setelah ini kita akan lanjut mempersiapkan untuk tungku dan lain sebagainya dan bahan liwetan. Yuk lanjut, bantuin tanya. Ya. Bantuin enggak? Nah teman-teman, kita siapin ya untuk bahan-bahan untuk liwetan ya, bumbu. Ini ada kemangi, daun-daun, selam serai. Nah ini ada juga apa namanya, peda ya. Ban jengkol. Nah ini ada terasi juga ya, nanti kita bikin sambal terasi. Nah ini kita keluarin berasnya ya. Nah teman-teman, berasnya kita cuci ya dengan air hujan, dikarenakan kita mau nyuci di sebelah sana hujan. Hujannya makin gede.
Nah teman-teman, kita pakai air bersih ya, tadi berhubung pakai air hujan. Hujannya nambah gede mah. Nah teman-teman, kita siapin untuk bumbu atau bawang-bawangannya ya. Tahu udah diituin semua? Udah. Bawang merahnya Kak, bawang merahnya. Nah bawangnya kita irisin. Nah teman-teman, kita kasih garam. Masukin. Kita kasih penyedap. Kasih minyak. Nah ini bawangnya kita masukin. Salam, serai, aduk. Kita siapin untuk perapiannya. Nah teman, kita nyalain untuk perapiannya ya.
kameramen gantian ya. Berhubung bahwa anak paling bungsu agak rewel. Nah, makanya kameramennya sekarang ganti nih sama si kakak. Jadi hari ini kita mau bikin menu sambal bakar ya. Jadi untuk bahan sambalnya kita bakar juga. Nih kita siapin bawang merah ya. Sambalnya kita tusuk-tusuk ya. Lanjut kita siapin untuk tempe ya. Nah teman, liwutnya udah golak ya, atau mendidih. Nah biar cepat matang kita tutup atau pakai daun. Banjir tuh, lihat ininya. Banjir aja. Nah teman-teman, untuk ikan pedanya kita masukin ke dalam liwet ya. Nah teman-teman, kita bakar ya untuk bahan sambalnya.
teman-teman, sambal bakarnya udah matang, kita angkat ya. Udah cengkeh bakar sama bawang bakarnya udah matang. Nah teman-teman, liwatnya udah matang, kita angkat. Nah ininya, tempenya kita pindahin di sini. Nah teman-teman, lanjut kita goreng tempe ya, kita taburin lagi. Kita masukin minyaknya. Untuk tempenya udah matang ya, kita angkat. Lanjut kita bikin sambal ya, kita bakar, kita nyambalnya di sini aja. Ini kita masukin terasi ya. Nah sambalnya kita kasih gula merah. Nah ini sambal terasi sudah jadi ya. Nah teman-teman, lanjut liwatnya kita buka ya. Oh ini kita angkat semua ininya. Tuh ada. Sambal liwatnya kita kesiniin.
liwet sudah siap ya. Lanjut setelah ini kita makan, dan maaf banget untuk suara ya, ini suara air agak sedikit bising, tapi tidak masalah teman-teman. Hari ini kita ngaliwat bareng anak ya, bertiga, dan istri juga nih teman. Nah seperti biasa sebelum kita makan, terlebih dahulu kita baca doa dulu. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Amin. Lanjut kita makan. Cici jangan pakai sambal ya. Kayak ini nih tempenya. Kakak sambal kakak. Sama ikannya. Nih sambal. Kakak mau cek gua kak? Enggak. Ini kan nih. Banyak. Makannya. Maknya. Enak sih. Enak. Ada jengkol nggak? Enggak. Enak kecil ya? Enak kan? Sampelan. Oh, mana sih semua? Udah pedas kan? Enak ya Ci ya? Lahap banget.
teman-teman, anak saya ini sampai apa namanya, sampai lahap banget nih. Kakak juga sama. Ini memang di suasana seperti ini atau hujan seperti ini makan liwet enak banget ya Kak ya? Enak banget. Nah teman, mungkin itu aja untuk konten pada sore kali ini atau udah malam kali ini ya. Akan dilanjut dengan konten saya selanjutnya. Tetap bersama saya Jejak AKD. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.